Na ureuëng geuibadat dalam dunia nyoe nyang kon geuseumbahyang wajéb, nyang kon geupeubuet buet wajéb, di gobnyan hana geuseumbahyang sunat, di gobnyan hana geupuasa sunat, dan gobnyan hana geupeubuet buet nyang jipeubuet lé ureuëng laén, geumeuratéb, treb-treb, kiban cit. Di antara orang yang masuk dalam syurga setelah dia beriman dan mengakui dirinya muslim, geupeubuet lagée nyang geuyue dalam Islam, uroe ngon malam, di gobnyan geukhadam manusia. Na kadeungoe khadam manusia? Arti geukhadam manusia, di gobnyan uroe dan malam geupeuna watée untuk geupeureumeun ureuëng ramé-ramé. Ureuëng bantu gob. Nabi ka lheueh neupeugah, "Beurangkasoe mantong umat lôn nyang dipeumudah kehidupan bagi saudara jih, maka akan mudah bagi ureuëng nyan untuk tamong dalam syurga." Kiban cara, hai tanyoe nyang tapeubuet jeuet cit bacut-bacut. Bék kriet teunaga jinoe daya. Na ngon geutanyoe sakét, han ék geuteubiet di gobnyan untuk geujak cok bu, han ék geujak cok rantang. Karena sakét, tabantulah gobnyan. Kiban cara tabantu, tarhah rantang gobnyan lé. Dan nyan tabantu umat Nabi Muhammad. Ngon sikangon ngon geutanyoe. Hai taboh bilék geutanyoe. Geutanyoe taneuk jak peumeurhah. Na ija teuh ka kuto, bajée ka kuto. Ilôn meunan jameun geupeurunoe lé gurée lôn bak lôn. Até lôn mantong lôn beuet i Mudi, di kamoe seumeurhah nyan meugotong royong-gotong royong. Ramé-ramé nyang neubi gurée kamoe saboh bilék, ngon-ngon ramé-ramé. Sampai ngon rayeuk mai kamoe. Saboh bilék nyan sampai ngon rayeuk, dari manyak dudoe ka rayeuk i dayah, di kamoe mantong seumeurhah ramé-ramé. Na limong lam bilék ataupun leubeh le. Nyan teubiet uroe Jumat, tika uroe beungoh ataupun malam Jumat lheueh meudalai, jak peusapat bajée kuto, nyan hana peugah nyoe bajée lôn, nyoe bajée gob. Soe nyang na péng jak bloe sabon, nyang na sikat peuteubiet sikat. Seumeurhah kadang-kadang lheueh seumeurhah teuk poh 2 malam sabab ija ka lheueh. Nyan soe nyang trok na ureuëng sira geulewat, geukalon tanyoe teungoh taseumeurhah. Geukalon kamoe teungoh seumeurhah, gaki ija krong sikrek. Hai neurhah ija lôn sikrek beuh, jeuet, hana dawa-dawa. Geupeugah lé gurée jameun. Tanyoe tabantu gob, tapeuseunang até gob, meutamah ék tadong i dayah, geubri pahala lé Allah. Nyan geupeugah lé gurée. Watée nyan hana tateupat pat meutuléh. I gurée tanyoe geupeugah bak geutanyoe ata nyang ka lheueh geukalon dalam kitab. Meunyoe teuh peugah bak ureuëng droeneuh hana meutuléh inoe pih, na tanyong nyan pat geutuléh ka biya. Hai nyang pat ka meutuléh. Di antara cara tamong dalam syurga, lheueh taseumbahyang wajéb, bék takheun-kheun keu gob, bék tapeugah-peugah keu gob, bék tapeuhina gob, bék macam-macam, artinya tajaga keadaban tanyoe deungon hamba Allah umat Nabi Muhammad. Taseumbahyang teupat watée, puasa Ramadhan tanyoe, leubeh banyak tanyoe hai tapeubuet. Tapi pat nyang na ureuëng peureulée bantuan trok tanyoe tajak ban, tamong syurga, insya Allah. Tapi tapeubuet nyan beulillah. Pakai teunaga tanyoe untuk teunaga nyang geubri lé Allah Taala, tatulông ureuëng laén, tatulông ureuëng meukaran. Meunan that awak droe keuh. Lagée neupeugah lé gurée lôn bak lôn, nyoe lôn peugah bak awak droe keuh, bék dawa-dawa. Na ngon geutanyoe hana ija krong nyang ka kuto, hana geurumpok rhah meuteue. Geutanyoe na ija dua krek, nyang pat na ija bak lôn sikrek, neupakai ija nyoe jeuet lé dang-dang rhah ija droe. Hana kriet-kriet teuh. Nyan insya Allah jai that geubri pahala lé Allah. Dan memberi kemudahan bagi saudara-saudaranya yang beriman. beriman. Sabab meusoe-soe ék peubuet buet nyan, hana mangat nyan. Ha, nyan bak tatulông ureuëng beubiet-biet nyan kok hék. Kadang-kadang roh meusaksung. Alah na lôn bantu, alah pulan, alah pulen, alah meunoe, alah meudeh. Lam Quran ka lheueh neupeugah, "Wala tabtulu sadaqatikum bil manni wal adza." Jangan engkau menghancurkan pahala sedekahmu dengan menyakiti orang lain. Ha, tasakiti ureuëng teurimong. Ha, kaya peugah, "Alah na lôn bantu, alah pulan, alah pulen, alah na lôn, alah meunoe, alah meudeh." Ha, nyan gadôh peue nyang na. Ha, gadôh amal keubaikan nyan. Ha, na tatulông ngon geutanyoe dayah. Ngon geutanyoe meukarat. Nyan meunyoe ka tatulông beujeuet keu amai teuh. Meunyoe lillahi ta'ala tapeubuet, geutuléh lé malaikat, geutanyoe ka lheueh berbuat kebajikan. Dan di antara cara ureuëng geutamong dalam syurga, idkhal surur alaihim. Memasukkan kesenangan dalam hati ureuëng beri. Na ka deungoe neupeugah Nabi, "Udkhul surur fi qulubil muslim dakhalal jannah." Langsung Nabi neupeugah, "Bri rasa bahagia keu gob." Tapeuseunang ureuëng Islam, tapeuseunang ureuëng beriman, artinya tabri kesenangan dalam hati gobnyan. Watée meureumpok ngon geutanyoe hana susah geuh, seunang geuh. Kon tabri péng. Ék geupeugah haba ngon geutanyoe, gobnyan teungoh meukarat, gobnyan teungoh susah. Watée meureumpok ngon geutanyoe geupeugah gara teunang jiwa geuh. Geuseumayang-seumayang mangat lom. Meunyoe tapeubuet nyan, tapeuna watée. Sabab tanyoe nyan hana tajak saho, tabri watée keu gobnyan, nyan umu tanyoe ka tapakai untuk ibadat. Nyang keujeuet beuna masa lé geutanyoe ngon tamusyawarah. Ngon musyawarah lam bilék, takalon ngon ka susah, takalon ngon ka teutahe-tahe ka lagée manok keunong tangieng. Katanya, "Hai peue kah teutahe-tahe that, pat meurampoi keuh? Peue na kajak binéh paya jih?" Nah, ka lagée ureuëng rhot-rhot keuh. Tahe peugah panen na idrop, ha, nyang paih keu woe gampông dah. Peubuet teuma meukawoe kawoe gampông, meukawoe gampông, seunang keuh. Hana ka trok gampông kurang seunang mah. Intan ka duek seunang meuka trok gampông. Ada wék-wék, man ada wék-wék nyan geubri pahala lé Allah. Kai kah mangat ka peugah hai kadang dayah lôn hai kadang, bahkan hai kadang ikah puleuh that sidang lam bilék. Tak kata royong ah. Nah, kai droe kata koi han teungeut bu. Pakon han teungeut ikah lagi jih. Nyang pat kacok bantai lôn kah, kami bantai jih kah lôn. Yang penting beuteungeut. Ramé-ramé tanyoe tajaga ngon. Watée ngon meureumpok ngon tanyoe jih hana tertekan kehidupan. Bék tapeuteubiet nari janji keu susah gob. Kana tanyoe ngon-ngon inoe dayah nyang udeb saboh macam tu. Hai gobnyan meunan-meunan ju. Hana soe nyang saweue geuh. Keuluwarga geuh jiôh. Ataupun han trok gata nyan meuta geuh. Peue teudahe-dahe that. Kiban han dahe. Kira kok hana soe saweue-saweue kok. Kah pane na ureuëng saweue siga aboh keuh keunoe. Siga aboh itu. Ha, ya ikah na murok ka kong nyang peureuseh ureuëng aboh na mie keunoe dayah. Ha. Nyan weueh gob. Meunyoe weueh ureuëng laén, nyan Allah Taala akan geupeususah geutanyoe bak watée nyang laén. Idkhal surur fi qulubil muslim dakhalal jannah. Memberi rasa nyaman, memberi rasa senang, artinya bersikap yang dapat membawai kepada bahagianya teman-teman geutanyoe seperjuangan. Na ka teupeue geubri pahala lé Allah. Dakhalal jannah. Nanti pada hari kiamat engkau akan dimasukkan dalam syurganya Allah. Putra amal geutanyoe geupeutamong dalam syurga. Seulama udeb tanyoe dalam dunia nyoe hana meuilanya ureuëng lah, hana meuilanya ureuëng laén. Hana tapeususah gob, hana tapeusakét até gob. Ha, nyan geupeutamong syurga lé Allah. Artinya, banyak jalan menuju dalam syurga. Nyang han geupeutamong dalam syurga, tanyoe menzalimi antar sesama. Tailanya ureuëng laén, tailanya udeb gob. Kiban cara tailanya kan tayapoh gob. Tabersikap keu gob nyang jeuet keupada susah ureuëng laén. Adak hana takheun teupeu. Takalon ateueh ureuëng ngon ujong mata. Meuri gob hana nyaman ni. Padahai salah sapeue that. Meuna salah pih han jeuet. Tanyoe peumeu'ah keu ureuëng laén, peumeu'ah keu ureuëng nyang salah, kon gara-gara ureuëng nyan ilakée, karena peurintah Allah. Na ureuëng salah, ka lheueh ilakée meu'ah, ataupun hana ilakée meu'ah, tapeumeu'ah tanyoe wadah hana ilakée meu'ah. Itu adalah perintah dalam agama, jangan dendam. Nyan ban. Nyan ban geupeurunoe geutanyoe dalam Islam. Nyang keujeuet ureuëng Islam adalah ureuëng nyang paleng aman udeb dalam dunia. Karena hana musoh nyan. Musoh tanyoe dalam Islam kon gob. Musoh geutanyoe adalah nafsu teuh. Musoh tanyoe ureuëng Islam adalah ureuëng kafé nyang lawan Allah. Ureuëng kafé nyang peureuloh agama Rasulullah. Nyan nyang musoh tanyoe. Meunyoe ngon-ngon sabe keudroe-droe teuh, dak barang kata nyan hana. Kon musoh tanyoe. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama orang beriman kalian bersaudara. Ha. Hanjeuet duek meunan lam ji, hanjeuet duek watée. Ha, ge akhé jingok mon. Hanya, geupeugah lam kitab, bék duek lam seumeujid lagée akhé jingok mon. Kiban akhé jingok mon, duek peudong teuôt ngon 12, wa teuôt. Jingok rubeuh. Di akhé di jingok lam mon, kan? Di tanyoe hanjeuet jingok lam mon, rubeuh ya. Peugagah laju. Ka. Nyoe mulai dari malam nyoe usahalah memberi kebahagiaan bagi ureuëng laén. Nah, bagi ureuëng laén. Wa minhum man salaka tariqal mujahadah wa rukubil ahwal fi mubasyaratil ahwal. Dan setengah daripada mereka itu orang beriman, dia berbuat kebajikan, menjalani akan jalan berperang fi sabilil. Ladôm ureuëng na teunaga, geuhnyan beuhe geuna teunaga, na hareuta geuh. Geubeudôh geujak muprang, geujak lawan kafé. Jadi, na ureuëng Islam, na ureuëng beriman dalam donya nyoe, gobnyan geutamong dalam Islam, lheueh geuseumbahyang wajéb, geupuasa wajéb, geuboh jeukeut dan lain sebagainya, gobnyan hana geuseumbahyang sunat, hana geupeubuet nyoe, hana geupeubuet jih, hana geureumpok peureumeun sapeue nyang laén. Peue cit? Hari-hari gobnyan bermujahadah fi sabilillah. Asai na watée pat nanggroe prang gobnyan geujak, geujak muprang, geujak lawan kafé, geujak peungon ureuëng Islam. Nyan tamong syeuruga. Nyang keuneuk peugah na teupeue nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, jangan engkau menyia-nyiakan masa hidupmu dalam dunia tanpa ada nilai kebajikan. Berusahalah untuk ada engkau dalam kelompok orang yang berbuat baik. Apapun yang namanya kebajikan, lakukan apa yang engkau mampu. Geutanyoe tajak beuet ureuëng nyan, nyan dia teungoh tamuprang, muprang peue? Lawan nafsu, lawan iblis. Lé iblis jipeugah bak geutanyoe yue plueng hidayah. Lé iblis jipeugah bak geutanyoe siat treuk ka beudôh. Lé iblis jipeugah bak geutanyoe yue peukriet teuk. Alah mupéng céléng simalam wadah hana tatiek ka hana geuteupeue cit. Teukeudi meunyoe tatiek that kan hana jai aju cit. Malam singoh kuqada 2000. Nyan padahai péng na sajan han tatiek céléng nyan. Meunyoe meuninggai singoh beungoh pajan teurumpok cit. Amanah bak gob na tayue, teulah teuh ubé raya. Ureuëng nyang ka meuninggai, ha, ureuëng nyang ka éh lam lampôh jeurat nyan, ureuëng éh lam lampôh jeurat nyan, soe barangkasoe nyang ka meuninggai. Na ka teupeue geupeugah lagée nyang ka meuninggai, lagée nyang na dalam Al-Quran. Allah Taala neupeugah lam Quran, bèk teulah tanyoe até ka lheueh meurumpok deungon keumatian. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas shalihin." Peugah lé Allah, "Hai sigohlom maté keu kamoe seudeukah." Na teunaga meuseudeukah teunaga, na suara meuseudeukah suara, na cara meuseudeukah cara, na hareuta jok hareuta. Ha, nyang peunteng ureuëng ibadat beuaman. Artinya geuyue meuseudeukah keu agama. Kiban nyang geukheun meuseudeukah keu agama? Hana meucéh keu meuseujid. Hana meucéh keu meulasah. Hana meucéh keu dayah. Tameuseudeukah keu ureuëng Islam, gobnyan butuh makanan. Ngon na makanan tanyoe jok, gobnyan ék geuibadah. Ha, nyan geutanyoe geukheun ka tameuseudeukah bak ata nyang geuyue lé Allah. Pat nyang geuyue jok lé Allah Taala keunan tajok, nyan geukheun ka roh tanyoe ureuëng bantu agama. Lheueh tajok lé geutanyoe ureuëng nyang peuguna ngon hana, tanyoe ka lheueh tajok, pahala tanyoe ka lheueh geutuléh lé Allah. Ka lheueh geucatat bak malaikat. Nyang bék geupeugah lé Allah, teuka maté geutanyoe keu peugah bak lôn ka hawa keu udeb lom. Fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Allah, nyan teuka maté teuh. Ka trok malaikat maut ka lheueh geucabot nyawöng-nyawöng, ka teuakheun. Ya Allah, nak mah na maté lôn ilée, ya Allah. Nak meuteukeudi, ya Allah, neubi udeb lôn meusiuroe treuk. Kok seunang lôn, ya Allah. Pakon seunang keuh? Putra ka na peubuet ka lakée siuroe treuk. Lôn keunong seudeukah, ya Allah. Keupeue ka meuseudeukah? Wa akun minas salihin. Ngat göt udeb lôn, ya Allah. Peue neujaweueb lé Allah? "Walan yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Wallahu khabirum bima ta'malun." Hai, ka iem keudeh geupeugah lé Allah. Aduh, ka peugah that-that, ka pike ka lalu that kudeungoe. Hai Allah, kiban kupeugah that-that cit nyan, ya Allah, neubi, ya Allah, udeb keuseumpatan. Hai, bék kajak peungeut lôn, geupeugah lé Allah. Siuroe ka lakée watée 60 thon kubi umu keu kah. Pat abéh umu kah 60 thon lam donya. Ka pat ka peugah-peugah deueng keudroe kah. Abéh umu kah bak ka peupula-pula sendée. Abéh umu kah bak ka peupaih-peupaih beuhe ligoe. Nyoe ka lakée watée bak lôn siuroe treuk ka peugah ka na meuseudeukah, ka na ibadat. Kiban cara ka tôb watée siuroe, kubi watée siuroe, kiban cara, kiban cara ka tôb keu umu droe keu 60 thon. Peue treuk ka na peubuet ngon umu siuroe nyan? Hana mungken hase ka peubuet. Kiban ka na kada seumayang untuk 60 thon padahai umu kah tok siuroe treuk. Ka jeuet lôn bi watée keudroe keu siat treuk. Kubi watée 3 minggu, abéh ka kada seumayang 60 thon. Han, ya Allah, peue cit mah? Meukiban, ya Allah, ka éh juga teurimong dan keunan, dan kiamat. Han lheueh keu geutanyoe. Ya, geutanyoe watée geubri umu lé Allah Taala, tapeugah tameuulang malam singoh, taseumayang tahajud malam lusa. Kiban cara geutanyoe tatunda jatah ibadat? Cit ka geubri lé Allah Taala watée geutanyoe malam nyoe, nyoe malam nyoe mantong udeb teuh. Geubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk lakukan amal terbaik. Nah, nan teuong lé teungku udeb lam donya nyoe nyang gét. Lagée neupeugah lé Allah Taala, "Huwallahu khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Lam donya nyoe na udeb, na maté, na udeb, na udeb, na maté, na maté, na udeb, na udeb, na maté. Meunan sabe-sabe lam donya nyoe. Pakon nyan geujok lé Allah? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah sedang memberi cobaan kepadamu supaya kamu mau berbuat ibadat yang terbaik, nanti akan engkau petik di hari kemudian, yaitu pada hari kiamat. Coba lakukan yang terbaik. Bék taboh-boh umu, nyoe malam nyoe na watée geubri lé Allah, ci simak kitab that treuk beugöt. Na watée tanyoe taseumayang Isya that treuk. Meunyo na panyang umu geubri lé Allah hana maté di lam minét nyoe, meurumpok seumayang that treuk, ci seumayang jamaah beukhusyuk. Anggaplah salat geutanyoe salat nyang teurakhir. Gohlom teuntée na udeb di malam singoh. Meunyo ka teupeue tanyoe maté singoh beungoh, nyan insya Allah kop göt seumayang. Nyang paih. Allah. Sabat that treuk meuninggai. Sabat that treuk, na tapeupah, na aneuk bajée lagée geuyue lam kitab, dan paih mata kiblat, peusah keu lom hana mita-mita u likot. Sabab geubri pahala leubeh jai, leubeh jai bak ureuëng dang sapeue. Ha? Ha. Geutanyoe teuka usalli, usalli. Isya. Roh keudeh makhraj. Dapat malée mawat ka geudang sampai. Nyan na masjid bèk lheueh-lheueh taseumayang. Nyan até meurati ma. Umpah khusyuk teuh. Bang sabah 12 ma. Bék na jaroe geutanyoe nyang hana diibadah. Ha, dua-dua aneuk tamat. La ilaha illallah. Roh keudeh bak takheun. Saban, yo teusat lé meuninggai. Suboh gohlom teuntée tarumpok seumayang. Nyan hana teubiet lam meuseujid. Makin ka toe ngon beungoh, makin toe ju taduek peue. Harapan geutanyoe beumeurumpok dan imum sigoe treuk. Keuneuk lheueh ngat geubri pahala lé Allah. Meunyoe tatujan pajan meuninggai, sunggoh geutanyoe han akan berbuat kesalahan. Han akan tabuat kesalahan, barangkapeue kesalahan han tabuat. Tapi karena maté nyoe rahasia Allah. Nyang na geubuka rahasia lé Allah Taala bak ureuëng nyang ka udeb cahaya iman. Meunyoe ureuëng ka udeb cahaya iman, nyan gobnyan han teunang geuudeb lam donya nyoe deungon beufoya-foya, deungon membuang-buang masa, jak duek-duek, jak peugah haba hana faedah, han geutem, pakon? Gobnyan nyang deuh bak mata geuh, bak mata até, hana treb lé gobnyan akan maté geuwoe bak Allah. Bék rugoe udeb dalam donya nyoe. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kenapa Aku ciptakan kematian dan kehidupan? Supaya kalian mau beribadat, nanti pada hari kiamat, ayyukum ahsanu amala. Semoga ada di antara kalian yang mendapatkan nilai terbaik di sisi Allah. Nyang peureulée tatanyong na ka teupeue? Ci jaweueb mandum keudroe, lam até. Nyang peureulée tatanyong bak droe teuh. Teukeudi meunyoe meuninggai tanyoe malam nyoe, andai kata geutanyoe maté tawoe bak Allah, nilai apakah yang terbaik nyang ka lheueh geutanyoe lakukan? Peue ka beutôi tanyoe meuseulaweuet lawét nyoe? Na geuteurimong kali Allah Taala seulaweuet geutanyoe? Na tameuratéb, na tabeuet Quran, na taseumayang sunat, na tapuasa sunat, na tapeubuet amal keubaikan bacut sapeue nyoe lam dayah. Siapa leubeh baik? Soe le taibadat di dayah ngon tawoe u gampông? Jawaban, oh le lôn ibadat di dayah, bék kawoe aneuk meutuwah u gampông. Karena udeb lam donya nyoe, nyang tukang tulông tanyoe watée maté adalah amal keubajikan. Hana syara mat nyang jeuet tulông nyan. Hana soe tulông dan. Pat nyang tinggai tanyoe dalam donya nyoe sama mandum. Di mana pun tempat engkau tinggal sekarang, dunia itu tetap sama. Tidak ada orang yang aman daripada kematian. Meuseu teukeudi tabeudôh tanyoe taduek u Arab. Mah na geudepan lé mawöt. Oh, Arab tu meuninggai. Kam nyang teukeudi kujak keudéh u Arab, mana geuturi lé, sabab ilôn gampông ku jih nyan. Nyan bangai. Tajak duek tanyoe lam glé bak hana gampông. Man that nyang lé mawöt hana wajah. Kadang bagah maté trok u glé di gob lé timu. Udeb lam donya nyoe siat, ci timang-timang bak droe. Meunyoe lôn woe gampông lôn hana kuabeuet lé, lôn pulang lôn puléh. Ék teujaga ibadat lôn nyang ka trok gampông? Han. Meunyoe han teujaga ibadat trok gampông, paksa droe peutinggai dayah. Meunyoe dayah na ngon tukang peuingat, na abang-abang tanyoe tukang jaga tanyoe. Meunan cit lé abang-abang tanyoe, ijih na ngon ni, na ureuëng laén tukang peuingat-peuingat. Karena semua manusia tak luput daripada kesalahan. Meunyoe le taibadat trok gampông, ya woe bék lé duek nyoe. Meukeue teukeudi tanyoe trok keudéh gampông nyan taseumayang sunat kon lé limong watée, 17 watée. Kok jai taseumayang sunat, taat seumayang. Trok keudéh gampông jimon teuju. Hana payah jimeulasah seumayang, bak jimeujaga di rodang hana kiblat. Nyan bék duek nyoe ya woe gampông. Sabab tujuan geutanyoe mempergunakan waktu terbaik untuk beribadat kepada Allah. Tetapi beutateupeue, hana tempat nyang leubeh aman tanyoe untuk ibadah kecuali dalam pesantren. Ci coba gunakan waktu yang terbaik. Karena udeb lam donya nyoe siat, Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Hana lôn keubah treb-treb that gata dalam dunia. Pergunakan jatahmu untuk mengajar kebaikan." Ha, lagée tapeugah bunoe, meuteumé malam nyoe, ye, tateupeue droe singoh beungoh meuninggai. Meunyoe tateupeue droe singoh beungoh meuninggai, maka geutanyoe akan talakukan kebaikan sampai ngon singoh beungoh. Han taéh-éh. Tapi karena manusia nyoe selalu dipeungeut lé nafsu, ipeugah mantong panyang umu, ipeugah tanyoe mantong muda, ipeugah tanyoe mantong aneuk manyak, ipeugah pulan, ipeugah puléh, jeuet taibadat buleuen-buleuen ukeue, jeuet taibadat thon-thon ukeue, ilôn bak glah dua untuk kupupah. Nyang lé awak glah sa, lé awak glah dua ilôn bak glah lhée teungoh kupupah. Lé awak glah peuet ilôn bak glah limong teungoh teuka beuet mahli kupupah. Nyan teuka trok bak Mahli nyan, han kujak saho, bak tameh kuika droe ku. Kutarek pèt lam seumeujid, han kuturi seumayang, han kuteubiet lé u luwa. Mandum na peugah lagèe nyan. Semua manusia kepingin dia diajari oleh nafsunya yang salah untuk memperlambatkan ibadat pada lain masa dan lain kali. Nyan salah nyan. Nyan buet Iblih, ipeuseuek ceue geutanyoe. Waktu yang terbaik yang ada pada geutanyoe adalah waktu sekarang. Nyoe nyang nyoe, nyang minét nyoe nyang nyoe, jak keu kon. Meunyoe ureueng teuingat keu seumaté, ureueng na akai nyang han geupike keu bebas dalam dunia. Ureueng nyang na akai han geupike keu bebas dalam dunia, tapi ureueng hana akai ingin berfoya-foya udép dalam dunia. Ha, tanyoe nyang na akai, nyang na iman, nyan nyang terbayang tanyoe maté. Nyoe taduek di dayah nyoe gohlom teuntèe, hai ho keuh. Nyoe kupeugah bak awak droe keuh, lôn peugah lom. Awak droe keuh nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, ci beuet aneuk meutuwah beutôi. Sabab singoh tiep hana mak, hana ayah, gohlom teuntèe até tak beuet lom. Awak droe keuh nyang pajoh bu bak dapur umum, ka beuet beutôi, bèk lalè-lalè, bèk beutah-beutah. Beuyakin-yakin aneuk meutuwah. Sabab meunyoe teukeudi hana lôn inoe dayah, nyoe gohlom na ureueng deuh nyang tem tanggong jaweueb. Meunyoe meuninggai lôn malam nyoe, kadang lheueh neujoh lôn wakaf ka kawa gombong. Hana soe mita breueh keuh. Hana soe mita beulanja keuh. Hana ureueng nyang tem, nyang mampu meutanggong jaweueb. Mai droeneuh Nabi, nyang teukeudi na droeneuh kamoe jeuet tinggai sabe-sabe. Gohlom teuntèe nyan. Kadang-kadang ilôn hai lôn mita, kadang pulan, kadang puléh. Nyang taneuk peugah, roh mantong udép geutanyoe lagèe nyoe, maka jangan buang-buang kesempatan. Nyang kitab nyang ka teurimong mulang beugèt. Ngat na pahala geutanyoe, ngat na pahala ureueng meuseudeukah. Jaga harta wakaf nyan beugèt-gèt. Tamong lam seumeujid bak awai-awai. Hana galak di kalon malèe, tanyoe ikalon lé jamé nyang meuteun na ureueng dong leuhu nyang di luwa seumeujid. Han geudenda, tanyoe ka meulanya peuraturan, sang-sang bebas ini itu tu. Bèk, jangan nampakkan sikap yang tak baik bagi orang yang melihat. Bèk ikheun lé ureueng nyang manyét dijak keunoe dayah, woi kalon, kok peutah-peutah kau aneuk miet dayah babia. Tiep uroe kujak u dayah, hana uroe nyang hana idong lam uroe tari jih. Aléh siju, aléh ka keunong peunyakét malaria. Hai geujak singoh, tanyoe dong inan. Keu sabe dai mung dai nai sampéng nyan. Na seumeujid droe teusaboh treuk. Usahakan bèk batat. Usahakan jangan berbuat hal yang tidak menyenangkan bagi orang yang melihat. Oleh nyan tanyoe meunoe, bèk tameusikap tanyoe beungèh gob. Nyan lé aduen-aduen tanyoe nyang gak jaga jamaah tanyoe, geujaga ék bui tanyoe. Hana göt tanyoe ureueng batat. Meunyoe le that tapeusakét até ureueng laén, hai tadong hidayah. Le that tapeususah gob, hai tadong tanyoe bak buet göt. Beungèh gob. Geubinah lé Allah. Nyoe bèk na lé ureueng batat, hana galak. Oleh nyan lôn peuingat lom. Bèk lawan-lawan arèh, na ka deungö? Soe nyang lawan arèh nyang peuteubiet, hana tinggai nyoe. Hana tinggai lawan-lawan ureueng nyoe. Hana tampagi nyoe. Nyan lé ureueng nyang ka tayue jaga aturan, nyan gobnyan geupeubuet talông yue. Lé ureueng nyoe geuyue göt-göt. Droeneuh nyang ka jeuet keu arèh teutap. Dan ilèe neuék beuet meunyoe gohlom awak anggota bilék droeneuh ék beuet. Meunyoe lôn kalon ureueng dit ureueng teubalée, ka trok watèe ék beuet dit ureueng ibalée, na awak nyang hana ék beuet lom. Lôn jak wét-wét lôn teumé ureueng lam bilék, nyan nyang tanggong jaweueb adalah ketua asrama beserta wakilnya. Kadang-kadang si awak ketua tapeuteubiet. Berarti hana göt neujaga ureueng. Meunan cit jamaah. Maséng-maséng jaga anggota droe. Maséng-maséng jaga aneuk buah droe. Dan ureueng droe nyang tinggai lam bilék bèk niat membangkang, nyang geupeugah nyoe ka jeuet éh. Bèk lé neupeugah haba. Nyoe mulai malam nyoe, soe nyang hana patéh peuraturan, lôn amanah bak ketua asrama, lapor awaknyan nyang hana teumatéh bak lôn. Bah lôn hadapi lôn. Meunyoe talo lôn, meunyoe kon kupeuteubiet jih, kupeuteubiet lôn. Cok dayah-dayah jih, jih pimpinan. Bèk peususah that gob. Udép nyoe beuaman, tanyoe tazalimi peurasaan gob nyan han tamong syeuruga. Bahkan geupeujamin lé Allah Taala tamong nuraka. Hai gob hana tagaji ureueng tanyoe inoe dayah. Meumat ka hai geupeugoe geutanyoe tiep beungoh. Meumat ka hai geujaga geutanyoe tiep watée seumayang. Geujak seutôt geutanyoe seumayang leuhô, geujak seutôt geutanyoe seumayang asa. Tapi aduen-aduen geutanyoe ngon geutanyoe inoe dayah, sabe-sabe ék geupeuingat, hai bék lé lam bilék ka geuazan. Hai, bék lé lam bilék ka geuazan suboh. Jak tateubiet taseumayang tahajud. Patut taneuk gaji ureuëng nyang ipakat tanyoe, tamong tanyoe dalam syeuruga. Nak meuandai kata taneuk gaji ureuëng pakat tanyoe dalam syeuruga, adak nyawöng-nyawöng teuh jeuet tapeubloe, han ék tabi gaji keu ureuëng nyang ajak tanyoe dalam kebaikan. Han ék nyan. Maka bersabarlah, maka berbuatlah kebajikan. Berbuatlah sesuatu yang bermanfaat untuk geutanyoe tawoe keudeh bak uroe kiamat. Ha, tulông mak, tulông ayah teuh. Mak ngon ayah tanyoe ka geupreh tanyoe. Geuneuk preh laba singoh uroe kiamat. Anak yang terbaik dalam dunia ini, anak yang berbakti dalam dunia ini adalah anak yang memaksakan diri untuk membebaskan orang tuanya daripada api neraka. Ha, nyan nyang göt. Semoga geutanyoe geupeurôh lé Allah. Bék rôh tanyoe ureuëng nyang peukeucewa mak ngon ayah. Ka. Na ureuëng nyang uroe malam geuh geumuprang geulawan kafé dan mengerjakan ia akan kelakuan bersusah-susah di dalam berbuat, perbuatan kelakuan, ha, haru-hara yang ditakuti akan binasanya itu. Ha, dai gobnyan uroe malam, ha, geupaksa droe. Hana uroe gobnyan hana susah. Geulawan susah nyan. Geubeudôh geujak muprang. Nyan muprang nyan risiko brat maté. Adak maté, bah maté keudeh. Asai keu agama. Nyan bak tapeuyakin droe nyan. Hai ureuëng nyang muprang nyan teukeudi keunong parang, keunong udeb ka maté geuh. Meupisah ngon keuluwarga, tinggai aneuk, tinggai hareuta geuh, tinggai keuluwarga geuh inoe dalam dunia. Biarlah aku mati meninggalkan dunia ini. Yang penting anak dan istriku aman mengamalkan hukum Islam dan dia aman untuk sampai ke syurganya Allah. Bah maté lôn geupeugah, göt maté lôn asai udeb agama Allah. Nyoe nyak cukup hebat. Meunan sideh. Bah keudeh bangai kira lé ureuëng laén. Keuneuk duek nyoe dayah, bah bangai keudeh. Hana kujak sahoe lôn. Kajak awak droe kaju, lôn hana kujak. Sabab adak kujak that trok maté-maté cit. Bah lôn duek nyoe dayah. Hana kutong sahoe, hana masalah. Ka jeuet lôn inoe. Adak lôn woe gampông lôn lagée nyoe cit. Ék ka jeuet cok sikap, nyoe payah talakée peutolongan bak Allah. Beu ék tatôb punyueng, beu ék tatôb mata, bék leumah lé geutanyoe, keucuali siksaan singoh bak uroe kiamat. Ha, meunyo ka deuh siksaan uroe kiamat, deuh siksaan óh maté lheueh maté teuh, nyan tanyoe insya Allah taala akan udeb até untuk ibadat. Ci cok sikap. Lôn hana kuteubiet lé lam dayah. Sampai maté keuneuk duek lam dayah. Keuneuk seumayang-seumayang sunat keudroe keu inoe. Deuk bah beudeuk keudeh. Gasien ubé gasien. Sabab adak kaya aku that. Na ureuëng leubeh kaya dalam dunia nyoe. Gobnyan juga akan maté meurumpok ngon Malik. Ha, hana tapeureumeun dayah. Kaya awak kaya keudeh. Lôn beusidroe keuh hana kujak sahoe. Biarlah aku menderita selama-lamanya. Lôn bah meunimpak bak susah keu udeb. Hana bajée barô, hana nyoe, hana jih, hana masalah. Nyang peunteng lôn, uroe kiamat geupeutamong dalam syeuruga lé Allah. Ureuëng tamong dalam syeuruga, beusiap susah inoe dalam dunia. Meunyo tajak mita seunang dalam dunia nyoe deungon berbuat salah, singoh bak uroe kiamat geubalah lé Allah Taala geutiek dalam neraka. Keu susah lam dunia nyoe siat. Asai beuseunang uroe kiamat. Daripada seunang lam dunia nyoe siat, susah uroe kiamat sabé, sabé, sabé. Nah, nyan cit pike beubeutôi. Bèk hana meupeue-peue kali lakèe woe. Nak dua lhèe uroe dayah ka bangai-bangai tu. Ayah duek nyang sampéng kulah, nyang peugah haba ngon eungkôt. Na ka ngieng eungkôt, kiban nasib lôn uroe. Dia peugah bak teungku geudeungoe that. Memang teungku nyan hana peurasaan. Dia mangat peugah haba singoh kah jak lé keudéh bak dijih. Na ka teurimong nasib lôn uroe. Hana peugah, peugah keucewa ku deh. Ha, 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 ikhem tiong. Tiong ikhem até na peugah. Dai, dai, dak peugah ureueng. Nyan pikiran bangai, pikiran nyang hana berfaedah. Semoga lé geutanyoe tahu dengan nyang lebih maslahat keu geutanyoe, keu ureueng syik tanyoe, keu gurèe-gurèe tanyoe, baik di dunia dan di akhir. Nah, semoga Allah Taala neubri kekuatan, kemampuan bagi geutanyoe untuk berbuat yang lebih bermanfaat. Udeb tanyoe dalam dunia nyoe siat, cobalah kejar mimpi geutanyoe untuk tamong dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.